الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله, أكبر الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي علي الصلاه الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله <تصفيق> <تصفيق> إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي نبينا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار معاشر المسلمين Jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, At-Tirmizi dan selainnya. Dan kata para ulama ahlul hadis bahawa hadis ini adalah hadis yang sahih. Dari Ibnu Abbasin radhiyallahu taala anhuma. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma beliau berkata, Kuntu radifa Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ala dhahri dabatin. Dahulu saya pernah dibonceng oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas sebuah kendaraan. Di atas sebuah tunggangan. Faqala ya gulam. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepadaku. Wahai gulam, Wahai anak kecil. Sebab di waktu itu Ibnu Abbas radhiyallahu masih kecil. Ala u'allimuka bi kalimatin bihinna. Saya akan mengajarkan kepadamu wahai Ibnu Abbas sebuah nasihat, sebuah mau'izah yang semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberi manfaat kepadamu dengan nasihat itu. Maka Nabi SAW, maka Ibn Abbas mengatakan, tentu ya Rasulullah. Maka Nabi SAW berwasiat dengan beberapa wasiat. Di antara faedah di dalam hadis ini adalah bagaimana Nabi kita Muhammad SAW punya perhatian pendidikan terhadap anak-anak. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan tauhid, mengajarkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala semenjak anak-anak itu masih semenjak seseorang itu masih kecil. Di antaranya Ibnu Abbas di sini. Nabi sallallahu alaihi wasallam memboncengnya dan sekaligus memberi mauidzah, memberi nasihat kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Asharal muslimin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Ketahuilah bahwa mungkin kebanyakan kita yang hadir di tempat ini adalah orang-orang yang memiliki tanggung jawab. Kehidupan dunia ini adalah tanggung jawab. Maka setiap orang akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala atas siapa yang dia pimpin. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar." Wahai orang-orang yang beriman, yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang beriman. Kalau orang yang tidak beriman tidak perlu mendengarkan dari pesan-pesan Allah Subhanahu wa taala. Qu anfusakum. Jagalah diri-diri kalian dan jagalah keluarga-keluarga kalian termasuk dari keluarga adalah istri dan anak-anak. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kalian dan keluarga kalian dari api neraka. Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menyebutkan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap dari kalian itu adalah pemimpin. Dan yang namanya pemimpin, dia akan dimintai pertanggungjawaban atas kepemimpinannya. Bahkan di antara hikmah pernikahan, bagaimana seorang suami, seorang laki itu punya tanggung jawab punya perhatian terhadap keluarga-keluarga mereka mengarahkan anak dan istri mereka mengarahkan anak-anak dan istri mereka untuk senantiasa mengenal Allah Subhanahu wa taala mengenalkan Allah Subhanahu wa taala mempelajari agama Allah Subhanahu wa taala wa akhadna minkum mitsaqan ghalidha kalian telah mengambil perjanjian yang sangat dahsyat terhadap pernikahan kalian kepada istri-istri kalian. Masharal muslimin, jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Oleh karena itu, seorang kepala rumah tangga kewajiban dia bukan hanya memberi nafkah kepada anak dan istrinya. Tapi yang paling pokok adalah dia punya perhatian dari sisi bagaimana dia kembali mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam memberi wasiat kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ihfazillah yahfazka." Ihfazillah tajiduhu amamak. تعرف الى الله في الرخاء يعرفك في الشدّه واذا سالت فاسال الله واذا استعنت فاستعن بالله فقد جف القلم بما هو كائن الى يوم القيامه الى اخر الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم وهي ابن عباس Jaga lah Allah Subhanahu wa taala. Niscaya Allah akan menjaga. Ini wasiat yang pertama. Nabi berpesan kepada Ibnu Abbas untuk senantiasa menjaga Allah Subhanahu wa taala. Apa maknanya menjaga Allah Subhanahu wa taala? Yaitu jaga hak-hak Allah Subhanahu wa taala di dalam kehidupanmu. Niscaya Allah akan menjaga. Kita butuh pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Kita butuh bantuan Allah Subhanahu wa taala dalam pekerjaan kita, dalam aktivitas kita. Semuanya kita butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya ayuhan nas antumul fuqara'u ilallah. wallahu huwal Hamid. Wahai sekalian manusia, kalian seluruhnya itu adalah fakir, miskin. Ialah Allah Subhanahu wa taala yang maha puji, yang maha terpuji lagi maha kaya. Ihfadillah, jika engkau menjaga Allah subhanahu wa ta'ala, senantiasa menjaga hak Allah subhanahu wa ta'ala, menjaga dari kewajiban-kewajiban Allah subhanahu wa ta'ala, Ihfadka, Allah akan memberi jaminan, akan menjaga kita. Ihfadillah, tajiduhu amamat. Jagalah Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa menguatkanmu dan memberikan pertolongan kepadamu. Kita dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini adalah pertanggungjawaban. Ayah sabul insanu ayyutraka suda. Apakah manusia itu menyangka bahwa mereka dicipta lalu kemudian dibiarkan begitu saja Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilainala turjaun Apakah kalian menyangka bahwa kami menciptakan kalian dan kalian tidak akan dikembalikan kepada kami Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita memberikan kepada kita nikmat demi nikmat rezeki yang banyak. Tujuannya jamaah sekalian supaya kita mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita menunaikan kewajiban-kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak-banyak orang nanti dia mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala tatkala mereka berada di dalam kondisi yang sulit. Tatkala mereka mendapatkan musibah, baru dia meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi di kondisi dia senang, di kondisi dia bahagia, dia lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masyarul Muslimin, jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Kehidupan dunia ini adalah segala hal Segala perbuatan akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ada batasan-batasan yang Allah Subhanahu wa taala sudah tetapkan. Maka siapa yang melanggar dari batasan-batasan Allah Subhanahu wa taala, maka dia berhak mendapatkan siksaan Allah Subhanahu wa taala. Tilka hududullah fala ta'taduha. Itulah batasan-batasan Allah, maka jangan kalian melampauinya. وَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ Siapa yang melampaui batasan-batasan Allah maka mereka itulah orang-orang yang berbuat kezaliman. Maasyaral muslimin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Kemudian di antara wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Ibnu Abbas adalah ta'aruf ila Allah fir-rakha ya'rifuka fishiddah kenalkan dirimu kepada Allah Subhanahu wa taala. Di kondisi kamu lapang. Di kondisi kamu senang. Ya'rifka fi syiddah, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mengingatmu di kondisi kamu berada dalam kesulitan. Subhanallah. Seorang hamba diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa mengingat kepadanya dalam keadaan bahagia dalam keadaan sulit di semua keadaan kita diperintah untuk senantiasa mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala wa idza massal insana ad-durru da'ana li jambihi qa'idan aw qa'ima manusia itu Kebanyakan manusia itu apabila dia ditimpa oleh musibah, kesulitan dan bahaya, mereka pun berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka meminta permohonan ketika ada bencana, ketika ada musibah, banjir, tsunami, longsor yang menimpa mereka, baru mereka berteriak, la ilaha illallah. Baru mereka memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dari musibah itu mereka berdoa dalam keadaan berbaring mereka minta kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan duduk berdiri tidak lupa kepada Allah Subhanahu wa taala kalau manusia itu berada dalam kondisi bahaya sampai kapan manusia seperti itu wa idza kasafna 'annuddura maraka allam yaduna ila durrimas Ternyata ketika bahaya yang menimpanya diangkat dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala maka mereka lewat seakan-akan dia tidak pernah lagi berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Seperti itulah keadaan kebanyakan manusia ketika mereka berada di kondisi sulit mereka minta kepada Allah Subhanahu wa taala tapi ketika mereka dalam kondisi senang bahagia, rezeki yang banyak, tempat tinggal yang mewah, mobil yang mahal, mereka lupa kepada Allah Subhanahu. Jemaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Orang-orang yang seperti ini diceritakan di dalam Al-Qur'an. Sebagai contoh coba kita lihat kondisi Firaun dan Nabi Yunus alaihi salam. Firaun di kondisi mereka senang dia kafir kepada Allah Subhanahu wa taala bahkan dia mengatakan inni rabbukumul a'la saya adalah tuhanmu yang paling tinggi tapi pada saat mereka berada di tengah lautan Firaun mengatakan inni amantu bi rabbi haruna inni amantu Sesungguhnya saya beriman kepada rabb Musa dan Harun. Beriman kepada Allah Subhanahu wa taala di kondisi bahaya, nyawa sudah berada di tenggorokannya. Maka Allah Subhanahu Al wa taala mengatakan, "Al-an waqad asaita qabl wa kunta minal mufsidin." Apakah baru sekarang Apakah baru sekarang kamu mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala? Padahal engkau dulunya adalah orang-orang yang bermaksiat. Engkau dulunya adalah orang yang lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan engkau dulunya adalah orang-orang yang berbuat kerusakan di atas muka bumi. Disebutkan bahawa dulunya dia adalah orang yang lupa kepada Allah. Tapi ketika di kondisi darurat, di kondisi bahaya, baru dia mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan penyesalan itu selalu datang belakang. Yang terakhir, coba kita lihat dari Nabi Yunus AS. Ketika Nabi Yunus ditelan oleh ikan yang besar, yang mana dalam pandangan manusia, orang yang berada dalam perut ikan tidak akan mungkin selamat, tidak akan mungkin hidup. Tapi disebutkan dalam Al-Quran, Panada fi dzulumati Allah ilaha illa anta subhanak inni kuntu zalimin. Nabi Yunus pun memohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala berdoa. Tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali engkau ya Allah. Subhanak maha suci engkau. Sesungguhnya saya ini termasuk orang-orang yang berbuat zalim. Dia akui kesalahannya. Kenapa diselamatkan Nabi Yunus di dalam perut ikan? Disebutkan dalam ayat yang lain. falaula annahu kana minal musabbihin fi batnihi ila yaum yub'atsun seandainya nabi yunus ini adalah bukan orang yang banyak bertasbih dulunya sebelum dia mendapatkan musibah ini maka dia pasti akan berada dalam perut ikan sampai hari kiamat. Ini contoh orang yang Senantiasa mengingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala di kondisi dia lapang, maka Allah akan mengingat dia tatkala dia berada di kondisi sulit. Ta'arraf ilallahi firraha ya'rifka ya fishyidda. Kenalkan dirimu, ingat kepada Allah di kondisi kamu lapang, di kondisi kamu senang, ya'rifka ya fishyidda. Maka Allah akan senantiasa mengingatmu tatkala kamu berada di kondisi susah. قلت ما سمعتم واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسلم تسليما كثيرا أما بعد. بهرئني إتمسبر أدادي أوال ببلا ذو الهجة. ما من أيام أن عمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام. أتى النبي صلى الله عليه وعلى وسلم إذا أدست هاري yang mana amalan-amalan soleh itu lebih dicintai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala melebihi di hari-hari ini. Biasanya di bulan Dhuhr Hijjah ini kita bisa mengambil pelajaran seorang tauladan. Di bulan Dhuhr Hijjah ini ada ibadah namanya ibadah kurban. Dan kita lihat Bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Rabbi habli minas salihin Ketika Ibrahim meminta wahai Rabbku wahai Tuhanku berikanlah kepada kami anak yang saleh. Fabasyyirnahu bigulamin halim. Maka kata Allah kami pun memberikan kepadanya anak yang amat bersabar. Alamma balagho ma'ahu sa'y Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahu fanzur madza tara Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin Ketika anaknya Ibrahim yaitu Ismail telah mencapai usia balik. dia sudah bisa berjalan bersama ayahnya Ibrahim berkata wahai anakku sesungguhnya saya melihat kamu di dalam mimpiku. Sesungguhnya saya melihat di dalam mimpiku saya menjemelihmu. Dan kita ketahui bahawa mimpi para nabi itu adalah wahyu. Inni arafil manami anni adbahuk. Sesungguhnya saya melihat dalam mimpiku bahawa saya menyembelih kamu. Pandur mada taro. Perhatikanlah bagaimana pendapatmu wahai anak. Coba kita bayangkan jam sekalian diberi anak oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita ketahui anak dan harta itu adalah ujian setelah diberi anak diberi anugerah anak oleh Allah Subhanahu wa taala diuji dengan ujian yang sangat besar diperintah untuk disembelih ya abati if matu'mar. anaknya pun mengatakan wahai ayahku perintahkan laksanakan sesuai yang apa yang diperintahkan satajiduni insya'allahu minas sabirin engkau akan mendapati aku termasuk orang-orang yang bersabar falamma aslama watallahul jabin ketika keduanya berserah diri betul-betul dia taat kepada Allah Subhanahu wa taala ingin menjalankan perintah Allah menyembelih berkorban watallahul jabin maka Ibrahim pun meletakkan anaknya di atas pelipis wanadainahu ayya Ibrahim kau dah sedak maka Allah pun memanggilnya kami pun memanggilnya wahai Ibrahim sungguh kamu telah membenarkan mimpimu itu inna kadalika najizil muhsinin kata Allah sesungguhnya kami membalas orang-orang yang berbuat baik inna hadalah wal balaul mubin sesungguhnya ini adalah ujian-ujian yang sangat besar. ujian yang nyata. Dari sini jamaah sekalian bisa kita petik pelajaran bahawa kebaikan ya, harta yang Allah beri kepada kita itu adalah ujian. Banyak-banyak orang ketika diberi kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dia tidak menyadari kalau itu adalah ujian. Tapi perhatikanlah Nabi Allah Ibrahim. Bagaimana dia menganggap bahwa anak itu adalah nikmat. Tapi bersamaan dengan itu, dia adalah ujian juga. Dan Allah subhanahu wa ta'ala mentazkiah memuji Nabi Ibrahim bagaimana dia mewujudkan dari mimpinya itu. Itulah orang-orang yang senantiasa berbuat kebaikan. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa memberikan kepada kita umur yang panjang, kesehatan, dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa menjaga kita di atas ibadah, menjaga hak-hak Allah subhanahu wa ta'ala. Dan semoga kita mengingat bahawa hidup ini adalah pertanggungjawaban. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alaih. Thumma ilamu rahimakumullah. Anna Allah ta'ala amarukum bi amrin bada'a bi nafsihi thumma thanna bi malaikatihi bi kudsi. Faqala jalla min qailin inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا كرة أعين وَجَعَلْنَا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واستغفروه انه هو الغفور الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين